күтүү күнүнөн күндүү көрөөчүлөрбү теги бучагускай бирини көрө коет. Бүгүн мен саха серин норуттарын фольклорун гана музыкатын түмелегер келен турабын. Манна кинилер бет сергех үчүгей проекттахтар ол курдук видео экспонаттары, видео мемуардары оңорун дааралар. Бүгүнгү кепсиздер темабыт окугай тула болууга. Түмел бәрт интерехіней проекттарда құнтын бидестері видео мемуардар, видео экспонаттар болаларды ол туғынан кепсеққа. Оттан бұл сақасырын народтарын фольклорын оны музыкатын түмеледен бәйті атығар иілерін күрдіқ бұл народ байын, народ духовный онына материальный культуратын Түмен жоңы терди онна оны үйетіті қарыстағын қарайы болыр. Онтан бұл видео экспонаттен әме музейге сығыннақ қайдары әлбәғі істәтші күлгағығар тұтатына кербет, кейі тұтатына өйдеуқ сұбат терминін бігі музей бұд тәріетчіте Айзы Петровна Решетникова бұл музей Үлетін бір сүрін қайсқатын бұғытнан келер біте. Ол құрды қолы бұра бұл Якутская свадьба ден 19 үйеға хақалар ұруларын қайдағы ұталарын үгіген научный источниктарттан қомыен тағар бір сүрін. Оны кен тұттар музей видео экспоната болар. Бұл үкі түгінші ағысылаққа оңғылы бұта. Де бұл үкі түгінші ағыс Хылтан ағылан музей арас қайысқалақ үлелерін күттетенге бұл видео экспонат, видео мемуардар, видео портреттерден үйетіті солын бір ұраты тұрымнақ үлетін бұғытынан білдер. Ол құрдық аңардас бұл қолы бұл төрет культураны Идеяджатчылар, тарғататчылар, үйретатчылар әрі бұл баққа. Бұл біліңі кемге, үрбе бірі сұяған фольклор жанрдары. Оны әрге ес, ұс, оны біғі фонда бұтыттан, ұрыт бабинаға, әбдір аудио кассетаға ғұрылан қалбыт, Нұрот таптыр ұрығыттарын, тұнақ қоластарын әме үргітен тағарын. Біліңі кем үтчата, біліңі кемге бар жан туғанның ден ацифровкалаған қолы бұра бұл видео экспонаттар әме тігіктерін бұс баққа тақса тұралырсы. Ол құрды қолы бұра бігі аңардас бұл Итеп бітім құрдық тойықсыттар олың құғыттыры, рүғыттыры бол баққа бұл науқа егетін жанларын, онына культура искусства арас мастардарын, онына қатыламмат ұраты үйелек, үйлене оңыран қалбы жанлары үйеттіге құлы біреме оңыра бұд. Бұл құлы біре Анна Николаевна Мариева, кені Евенкийской фольклору үйетті әтчі, профессор, бүкіне қолы бұра үйті үркес мәнде соңды әңінден қолы бұра үйті әбен келер фольклордарын үйетіп бүт үлелерін әмей қолы бұра бұл аңардас білі науқары әйгетігер туғаныллар құрдық бол баққа қырағастағы оғылар өйділлерін, көрелерін, еңірелінелерін оны түрі бүт культураларын, ұмдубаттарын, тылы, үйретігі туғаналарын құрдық мүлфилимнары оңыран тағарар бұл музей сәп. Ол құрдық қолы бұра бұл бігіге 90-й үйірбе 5 күнігер Инстаграм платформаға оғуқай арастыраден бәт әме ұраты исқоғаннақ методическай пасобияны сүрақтәрі тұрабыд. Бұл оғуқай әттің бұқабары білер бүк құрдық сақа төрет үңкүйтің бұғытынан біліне біт. Оңтың қолы бұра білеген біғеге үйісілін бұл қамсыққа ұлларын олары бұд. Оның болағана қолы бұра сақа тұллақ, оңна сақа төреттәк, оңна бұл фольклору интерегер жонлар
туханнын нерден кулабыра бу видеоуроктор аңардас били эдер чакка, онна үйрегаре кыхаларгар надалах тем болбакка бу охухай хергир, онна охухай тухунан дирингеттен, тенитен билиенистен бағарар жонларга. Ананна бу видеоэкспонат икки тыгынча онага сыллаакка уулу бута. Ол онтон билиген ситен котон оннун тоюн булан же бу күнхерин көрөнөрөр. Бу Винокуров Михаил Николаевичтен Аграфена Дмитриевна Макарова атын үгер культура онна искусство колледжин бир бастын угуятчы мастера болар. Кини бете кебеи улуттан төрүптөр. Он икки тыгынча хылтан бу ити үрөх кыгытыгар Эльбегону уян тәһәрде. Кини Афанасий Семенович Федоров осколатын салгатчы дихпин багарабын. Онан Афанасий Семенович Федоров колобра саха кылыгаган үескәһине саха төрүт колаха кайдах арыллан колобра сахалы ыры тоюк майгыта кайдах болуктаган колобра эми ураты неметин арыйбыт эми мастер педагог болар. Онтон бу Михаил Николаевич үйрөтөр оголорун кытта же бу видеоэкспонатка саха сиригер олоктог колобра сахалар араас улустарга тенийен олороллор. Ону түөлбө охухайыттан сагалаан бу саха охухайын араас матыктарын камсаныларын көрдөрөр ийтиннерер уна үөрэттер хайыскалаак бир эми хүрдээх жоон үлэтэ тагысты дехпин багарабын. Оттон колобра бээм фольклорист боларын быгытынан бу үлэга сына былы берер боллакпына колобра бу курдук. Видеоэкспонаттар тахсыхтахтар бар болуктахтар дихандыбын тоо дитакка хин холобра кихи олар бут олгон опыттан онна холобра арас кемге арас народ таланнахтарын охухадиттарын истен түмүк онна арас сыналары саган ону эдер чакка тенипбит онна эңербит бээтин опытун бу манна түмен көрдөрөн ийтиннерен бээте оголору сахалы колаы угугуннары неметин кепсиэн туран холобра арыйер. Онун болгону бу охуокай туунан видеоэкспонатпыт аңардас били кийинере курдук болбакка титрдаргар чопчу канык дорхону туханнан кайдак туттан каптан туран колобра кихи колаан угугуннарарын онна бу охуокай камсаныта колобра аммалар бир күчүн нуксоропту охукайдарын камсаныытын колобра көрдөрүктөрүн билүү бөлөккө хунтар нюрба үхэ билүү билүү араас төлбелериттен төрүттөөк оголор эми бээлерин төлбелерин үңкүүлерин көрдөрөннөр бу колобра хака охукайын араас варианнарын көрдөрөлөр кепсииллер онун охукайы бар жоңго арас варианнарын өйдүүлдерегер оларды грамотно колобура көрдүлөр ийттилер баардылар онну колобура кайыскалак бу методическое пособие таксан бу жоңго тарганыга тайбактагыстай унак кантан кайдага тылахыкка беби. Оттон бу биги түмелбит бир хүрүн үлетин кайыскатын быгытынан видеоэкспонаттар оңорор. Ону буллагына чопчу бу батча тираштен этиллибет. Колобура биги колобура манна бээбит музей битигер оңоробут канна даха кастабаппыт. Ол ихин буллагына били жон төһөннөн төһөлбак кихи колобура надыярынан биги ону көрөн акасыланбыт оңоробут. Отто бу биги түмелбитигер Киров улусатын отуп биригер үүсе тәске бу видеоэкспонаты түлпөнен заказда битер келен ылыктарын өп.
Билиген аны биһиги бу методическое видео урок тохунан сиһиге кепсетех бит Михаил Николаевич төкүнүнен. Төкүнүнен. Жан бу проект тохунан туссана. Отом бу проект тохунан кепсир буллакына бу саха серин народтарын фольклорун музыкатын музейе онна бу Жокускайдагы культура ва искусство колледжи үлелеспите ыраатта. Ол курдук 2-нче агыз 9 жылга саха омугун урута саха урута урутун сере тома деген эме документальный кине угулубута. Ол онна биги оголор бут угулубутра оннанна режиссерынан, турурачынан Мария Гавриленова Паюнова Леспите. Ол онтан сағаланнан сағалы мультфильмнар тақсы бұттары. Оны тағанан бұл әте марын кәпсе әбеттерін күрдік әлбәқ видео экспонаттар оңғылдан тағыстылар. Онтан бұл ағаяқ сыллағыта бұл музей директоры Мария Ленишна Мияхаппите бу оғуақай тұхынан видеоэкспонатты ұстуаққа ден. Оны кені әппетін кәннеттен мен өретер оғылыр бүнкітары 2-нче 10 ағы сыллаққа 5 сыйын саңатығар бу үс қатын тағығар тақсаммыт айылғаға бу оғуақай арастарын ұстуып бұд. Ол онына бу видео экспонатка угуллубут огухай арахын эппит ыллабут оголорбут бастагы курсту бүтеренерелерете ол онна биле отон бу коракка олорор кихи тыыны сайын келерин саас келерин олус күйтер олихин бихиги оголорбут буковары үөрүүнөн таксаннар огухайдабыттара ону биле угуллубут кеме бэйете мие үчүгөй багайете айылға саамай бастакыннан же көгөрөн силегелен үйүнөр кемете ол онно уһуллан баран бу үс сыл ихигер буган катан диякка булбады ситен котон бу таксан эрер сөп ону таганан колубура мен туакка ол сакалы мультфильм уһулларыгар комуска ойнон аамбастан кыттыспытын бу проектка онтон келин эти Акулина Петровна Трайзе кине тугун эбен норотун фольклорун илже сылжаатчыта утумнаатчыта буоларын быгытынан кине видео экспоната таксарыгар онно үлелеспитим. Ол Акулина Петровнаны угулар бытыгар эмиске хогус угулу буппут. Онна Акулина Петровна бәйте арыллан исеһиттен сүрдәк үчүгэйди кепсебите сихили бәйте айбыт осторияларын бәйте айбыт ырыаларын онна бу эбен норотун чуалан бу аллайыка оройонун эбеннерин фольклорун итагалин туһунан үйәннерин кепсен сырдаппыта онна онтуката билигин Акулина Петровна тыннагар бу музей жетигер презентацияламыта онно биһиги сылжыбыппыт кыттыбыппыт кини үөрэппит оголора кален эме кыттыбыттара ыллаабыттара туйбуттара сөп онтон бу ол проегиинен бу оуухай араастарыгар бу видео урок видео экспонат тен бу оңоһуллан тагыс таксан эрер маннык ыйты бар саха киите жабарда коластаах тиллерди ону тоох тиханыгитеги онтон саха кехите барыта ырыыхыт тенеп ону эти туһунан онтон Васлав Леопольдович Серешевский бу саха хелигер сылкага кален олорон үлели үлжыбыт полицийный бэйтин үлетигер суруен турар колубура саха кехите олус ырыыхыт онна олус үчүгэйди кохуяр ден хуруярэп онно хуруярынан колубура кини этер мас-масты хүлджер кыыс ого ухана хүлджер кихи огуһунан аяннаан эрер кихи барыта ыллыр дене ону ити оттон сахага бар саха кихите барыта рыыхыт тен бу саха кихите барыта билер ол курдук колубура
былыр урукку кемнерге истене олорар жақтарды аян огуска аяннан иер үлеһи кихи барыта ылдыр колубура огону утутары олорар утутолорар ие истене олорар ие барыта бу кохуян ылдыр аны те былыр оттон сурук уак боллади кая багар норокка барытын тото кохуяллар импровизация боллади бэйлере бу туста камга кайнык тугу ылдыхтарын багараларын бэйлере билеллеринен тото кохуян тылларын ардан тыллары жүйрелен бэйлере тута маты баяннар ылдыр туер боллактар деп. Онна колас тен биле арастах болоди кеме харавле сахалы колас оно хайдах угуннар икка хаби. Оттон кихи этим си билегине пеппе курдук кихи барыта багалах кихи барыта ылдын сөппе былыр колубуры оно боллагана колубура былыр ырыгыт тени норот атыр. Вопсай жонтон норот нурот арарыз. Бу жигне голон кохут, бу жигне кохуу хайжыт, бу жигне тоюксут рыгыт тен арарылыр. Ону барытын нурот бейте быхарыр. Эп, онтон колубра ары ол улуу рыгыт тагар, улуу олон кохут тагар, улуу тоюксут тагар ары намыхагы уже бу маннык рыгыт тоюксут тен аттабаттыр. Эп, ону те барытын нурот быхарыр боллагады былыр. Колубра нурот барыта билиммит ырыгыта холубура охуакайжыта туспа туора урата талааннаакке боллагади онон холубура оттон билиңге кемге кихи барыта оттон билигин ылдын тойон сөп боллагади ну билигин ити биһиги республикабытыгар холубура кихи барыта комустуон багарар кихи барыта сахалы тойон ылдын охуакайдыан багарар ити сүрдээк учугай мин сахабын диен толкуй уже келенерер онна те саха кехите бейлерин оголорун билер жоннорун барытын бу саха үгэхигер ыргытыгар тоюгар сыхыраллары ити сүрттээк учугай диянын эп онтон ити багалаах кехи билигин сахалы ырыага каан багарар канна багарар бейте даганы үеренен сөп онна итинне идетей битте жоннор бааллар колубура бихиги салаабыт терелибите отутус сыла болла онун быйыл бихиги отут сыл үлели олоробут онун колубура отут сыл ихигер син элбех выпускниктары иитен үйрөтөн таарда онун колубура билигин республикага бу атын үйрөк кыхылары эмне иитен үйрөтөн таарлар колубура музыкальный училище артикатагы государственный институт деген ити элбех үлехити иделек үлехиттери итен таарды онун билигин республика хая багар мундугар бардаккына бу сака ырыытыгар тоюгар охуокайыгар олонкотугар ухуяр идетийбит ухуячылар бааллар онун колубура билигин сака ырыыты тоюга оттон кайдак багарар сайдар кыактак оннотон бу бу саха охуохая үйетийдин онна нурокка тарканын бар жан көрдүн диен бу Агарфина Дмитриевна Макарова атынан Жокускай дагы культура он искусство колледжи онна бу саха серин нурооттарын музейин музейе бу охуохай арастарыгар бу видео урок таарды анын маны көрбүк кихи колубура бастакы чааттан охуохай тохунан санаалары истен сөп ону таханан ити уонтан такка он икки он үч улуус араас охуохайдарын истен колубура бейете даганы колубура мантан көрөн бейете те элбекка үйрөнье дийханыйбын онна манна колубура охуохай бу маны көрөннөртон бу манна оттон балтара чаасы хигер татым буулун сөп ону колубура маны көрбүт кихи көрбүт студент мантан сиеттерин бэйэтэ салгы охуокай туһунан үйрэтие билие онна келин онтон бу манна багар хорого киирбэтэга буулу то киирбэтэга чакчыхэ ону була келин манаттон салгаатчылар
деринетен юретечилер, деринетен хангарды, хангардан келлер жаннар бар болуктара диханыбын. Онан Себ, Антон, аны охайбыт арас төлбенен, луғынан арақсар дейді бітті. Оны тағынан аны әркігі охайя, жақтар охайя дейінінің арақсар да? Қолыбыры, охай дейін бұл сақаны ротын түріт бұлыргы үнкүйті. Бұл охайбыт бігені итағалттен, серттен, томттан түріттәк. Оны қолыбыры, охай дейін бұлыргыта, итагалтан үскәбит үнкү. Бу маннык эргир үнкүйте олатыр круговой үнкү. Бу үгүс норокка барытыгар бар. Бу болла жыл эргире, сиер туам камыта, күн эргире. Бу манна дерин истолталахы. Онан колу бура охуохай, ите сиер туам бир быстыспат сетиме. Сиери туамы сетерен берер, онна сиери туамы түмүктүр. Бир бар суақ бұл сақан ұрутын үнкүйті болары. Оның қолы бұра әсе бастығытын ұттан әтәтчі бұғытынан қолы бұра жақтар да тен өп, әрдекі етен өп. Оныттан әте, мен бұл үлем тағынан әте қолы бұра арас әйге үләхеттерін күтары көрсі өтші бін. Оны әте кәпсейлерінен қолы бұра сорақ ұлыстарға әркі әтер Эркихи охуохая тоғастақ түгенге ретеребіт. Күрук ол эркихи тәрден болбатақ, бір ұраты түгенге, әр жоннар әрі охуохайдыр түгенлері мие баребіт. Онтан ете, хунтар деке қолы бұра жақтар охуохая ден боллағана, ұғыққа охуохай сағаланытын жақтар охуохая ден аттылары біт. Отан ұнық өйділлері біт. Оны боллағана қолы бұра Ғыққа әр жоннар үксін білі үлі атағуаннюты бар күтті, үлі атағуаннюларын көре барар болақтыра де. Ол кәнеттен жә білі үлі атағуаннюты біп бүтін кәнеттен әр жоннар кәлен ұғықайда атақтарына жыңнағы ұғықайден аттылар әбіт. Оны те етіннік әтейлер, етіннік туақтар, саналар, балылар. Аны бұл білеген мен састылы ақтар бар еген тірігіне болуын сөп, оғуқайы ортотынан қасчасту тәе біреме қопсайынан әтәлілері, үнкілілері? Оғуқайы тәе бағар әтеяқтарын сөп, мен қолы бұра гастролға үлжаммын, бүлі ұлуғын, бәтін негелеген бір күрджағас аға састақ ұлықтағын көрсі бүтім, оны болына кене қасаме чағы сәппететі, оны Василий Васильевич Илларионов ұғыл бұта, онына бұ жағамай ұғынлық әтәтчі бұ ән болары біккен ден сыналы бұта дейбіті. Оның үте ұғуқайы әтәр қатчаға ұғып, бұлыргыта, бұлырдағаны, білеген дағаны. Онында үте конкурсқа қатчақтыларынан қанчақта, оның болуын сөп конкурстығынан. Оның үте бұлыргыға, онына көнлері әтәхінге кем тұла өхі Төхі ұғынан, төхі кәлерінен, төхі бағар ұғынның әтері көңіл. Бұлыр оттан әте сұрияларынан, кәпсейлерінен, қолы бұра ғымыйын бүтүйтіттен, от үлетегерділі, үрін түйінлерге түйінлері әтәлілері ұғықайдылары үйде. Оны тен нүрбалары көрсі бүтім, ұратты. Оны нүрбалар әтәлілері әтәлілері Өріс күрдалығар, өріс берегер тақсаммыт түйінлері ұғықайды реті біттен кәпсейлілер. Онда манна бәйті ме этаптардақты үс бұғылақты мен білер бінен бастан ажу, онтон жа тәтемірен ехер, да? Әметер арағын айду. Онтон ұғықай туақ, ұғықай әтелілер тұтула үстіңмәқтен тұрар, бастықыта болады кейлейді. Иккеге болағана сүрін чаға, әбетер оны тұндық қамы үнкі дейділер. Онына үсіге көтіту түмік дейін боларсып. Онтан кейріте дейін болағана, әте Мария Яковлевна Жарнинская ғұруерінен бұл кейін ұлыстарға, әлінеңірге әме кейірәхінде ғабет, сағылағында ғабет. Оны дей ол әтерінен сүгірге-сүгірге бұтанық, ажуа, нағылық әтелілер дейін сұруер.
он там бы были не кемня эти были тюет были улухугар бар, они кенилер туаян кириген аттылар хорогор, оно эти охуакай сагаланыта те тоюк кирите хилдер, а они те баратан унарытан нагалычы жону хергени комуярды жон болком тотун тардар курдук сагаланан этилер, онтон сүрүн чаһадын та хамы үнкү эти хамай ухун чаһа болор этинне төһө багарар охуакайжек кии бете сөптөр тиема талан эбетер тугу этиен багарарын баратын саа саанан этен этиектер онтон үсүһө боллагана эти көтүтү көтүтөр ден аны те былыргы охуакай үнкү түгер эти белеңи курдук олус күйүшке болбакка аргый наллан көтөтөлөр эбитеп, ону тен онтон ол кеннеттен көтөтөн барандар эбиге түмүктүктөх. Эти курдук саха народун бай культурный нелестивете цифровой форматка тегиллен караллан ихере алус кайгалак болар келер кенегаске ичакка тугудан да кемнемет керем белек болуга. Анагаске фирге кесиохадири.